Bore da iawn i chi a chroeso cynnes i chi'r oedfa y bore yma. Mi'n ofyn, pwy bydd yn gweddio am res? Achos oedd e'n weddi llwyddiannus yn sicr yr wythnos hon. Gobeithio bod chi wedi goroesi y gres mawr yn ystod yr wythnos. Yn croeso cynnes i chi y bore yma. Croeso arbennig os chi'n ymweld yn ni. Mae bydd yma'ch tro cyntaf chi gyda ni. Yn ymwybodol bod hon yn rhan o drefn oedfaon, oedfa oil yr eglwys newydd yr wythnos hon. Mae'n nifer o weithgareddau yn ystod yr wythnos o'n blaenau ni, ac yn ni'n diolch bod ni'n cael bod yn rhan o hynny. Emyr sydd yn arwen ni yn yr oedfa bore yma, a hefyd am 5 prynhawn yma. Ac yna, ar ôl yr oedfa, mae yna gyfle i ni gael paned gyda'n gilydd, ac yna mae yna ysgol Sul yn dilyn am gwarter i 12. Fel rhan o oil yr eglwys newydd, mae yna weithgareddau gwahanol, felly bydd pobl yn sôn am hyn fel rhan, ond mae gweithdi Caerdydd ac yna nos Iau cyfle i ddathlu ysgeni Ann Griffiths, a bydd Wyn yn sôn rhywbeth am waith Ann Griffiths nos Iau. Mae angen rai pobl i ymuno i wneud côr ar gyfer nos Iau, felly os chi'n dymuno bod yn rhan o hynny, yna os ych chi weld loes ar y diwedd. Ond bydd fwy o sôn am hynny yn ystod yr wythnos. Cofiwch bod yna hefyd oedfa arbennig ar gyfer gwyl yr eglwys newydd bore di Sul nesaf, ac oherwydd hynny bydd yna oedfa gymyn yn y nos. A mae'r oedfa yna bore Sul nesaf yn oedfa ble bydde fe'n gymwys i wahodd pobl falle sy'n eriod i bod i capel neu'r eglwys o'r blaen. Bydd yn oedfa hygyrch ar gyfer pobl sy'n newydd. Nifer o goeddiadau eraill, ni'n cofio am Gwydion y Catrin, maen nhw ar wersyll camu mlaen penwythnos hyn, gyda nifer o'r myfyrwyr a'r pobl ifanc, ac yna nos Fawrth cwrdd gweddi fan hyn fel arfer, ac yna paned y sgwrs bore di Mercher, a bore coffi fan hyn bore di Gwener, ac yna bod yna gwrdd aelodau wedi drefnu ar gyfer y 12fed o Orffennaf, Sul 12fed Orffennaf. Ar y coeddiadau mae'n dweud 3 o'r gloch, ond mae'r amser di newid yn ystod yr wythnos, ni'n mynd i fod yn cyfarfod nawr am gwarter i 12, felly ar ôl oedfa bore di Sul. Cofiwch am hynny. Arwch wybod os chi ddim yn gallu bod yn bresennol. Mae Casgliad y Mis yn mynd at waith mudiad Efengyl Cymru, dyma'r Sul ola mae cyfle i roi at hynny. O nifer y goeddiadau. Gadewch i ni a ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti bod ni'n cael dod bore yma at ein creawdwr mawr ni. Yr hwn, sydd yn trefnu bod yr haul yn codi ac yn machlud bob dydd. Yr un sy'n cynnal y greadigaeth gyfan trwy ei airau. Ac o Dduw, ni'n diolch bod ni, pobl gwan, pobl meidrol, yn cael dod o flaen y Duw byw. O arglwydd, ni yn gweddio y bore yma yn ei di yn dy ras, datgyddio dy hun i ni. A gen i gebolwg ar pwy wyt ti, yn dy fawredd, yn dy drigaredd, yn dy ras. Ac ni'n pwyso ar y gras hwnnw wrth ddod i thaddoli di. Yn diolch ti bod ti amlygu fe i ni yn dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Yn y ffaith bod e wedi marw troso ni. Bod na fyddeiant pechodau i ni. Bod na fywyd newydd i ni ynddo fe. O arglwydd, ni'n diolch ti am hynny bore yma, ac yn gweddio a byddwn ni'n profi llawenydd dy fyddeiant i wrth i ni gyfarfod. A llawenydd bywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, bydd gyda ni felly. Help ni droi yn golygon, yn llwyr
arno ti, a byddai ti ogoneddu dy hun yn y lle hwn bore yma, mwyn Crist. Amen. Mae'n gyfnod o wyliau, yr festivals. Mae'n lot o gwyliau gwahanol yn mynd mlaen ar y foment. Gwyl fach o fro, taf wyl, ac ar hyn o bryd gwyl yr Eglwys Newydd a Ffon Gwynlais. Pobl yn dod at ei gilydd i ddathlu. Ac wrth gwrs, dyna pam i ni yma bore yma. Ni'n dod at ein gilydd a mae dyn ni reswm bob dydd, ond yn sicr bob wythnos, i ddod ynghyd ac i ddathlu ac i lawenhau yn yr arglwydd ac yn ei gariadau tuag ato ni. Felly ni'n mynd i ddechrau trwy ganu mawl. Rhif 113 yn Grymawd 2, ond bydd y geiriau ar y screens. Fy enaid, mola ddiw'r gogoniant, dwg dy drysor at ei draed. Ti, a brofodd ei faddeiant, ti a olchwyd yn y gwaed. Moliant, moliant, dyro mwy i'r gorau gaed. Na ni sefyll i ganu mawl dyn gilydd. Iawn i Manda ddod ymlaen nawr a'r plant i ddod hefyd. Mae Manda yn mynd i roi gair i'r plant. Diolch. Dod. Iawn. Pawb yn iawn bore yma? Dych? Pawb yn oce? Ia, oce. Wel, os gewn ni'r sleid cyntaf, Elen, please. So, yn gwestiwn cyntaf i ar y sleid gyntaf yma. A'r cwestiwn yw, ydych chi'n perthyn i unrhyw glwb neu unrhyw dîm penodol?
A trach bod chi'n deffro, achos yn credu bod rai o'n eich yn edrych yn blinedig iawn bore yma, mae ambell i syniad o glybiau posib neu dimau posib ar y sgrin. Os unrhyw un ohonoch chi yn aelod o glwb pêl-droed. Oce, fel yna. Dawns? Bach. Oce. Iawn. Clwb darllen, os un yn yr ysgol falle, neu yn y llyfrgell? Na, oce, neb yn hoffi darllen. Beth am yr urdd? Clwb yr urdd. Chi'n aelod o glwb yr urdd gyda'r ysgol? Ie, ydych? Ie, ydych. Clwb rhedeg? Kind of. Na ni, mae hwnna'n iawn. Ie, mae hwnna'n gallu bod yn gategori'r clwb rhedeg. Beth am yr un nesaf? Beth maen nhw'n neud? Clwb beth yw hwnna? Ie, tynnu lluniau. Mae yna glybiau ffotograffiaeth i gael. Byddech chi'n hoffi bod yn rhan o glwb ffotograffiaeth? Na, oce, na. Côr. Fi'n gwybod bod lleisiau hyfryd gyda chi. Ti'n rhan o, ie, aelod o gŵr, ie, Ania yn ydy. Golf. Molly, hoffi ti fod yn aelod o glwb golf, ie? Neu tîm golf, gwych, oce. Os ewn ni'r sleid nesaf, yr un cwestiwn, ond gair bach yn wahanol. Ydych chi'n perthyn i gymuned? Right, beth yw ystyr y gair cymuned cyn i ni fynd ymlaen? Ydych chi'n gwybod, sut fyddech chi'n disgrifio'r gair? Winning, ie. Ie, mae yna lot o falle winning ynglwm â cymuned. Chi'n gwybod beth? Un ffordd syml o ddweud beth yw cymuned yw jyst grŵp o bobl sy'n un peth yn cyffredin, sy'n un peth yn debyg gyda nhw. A wrth bod ni'n trial meddwl am mathau wahanol o gymunedau, dyma'r un cyntaf ddath i'r meddwl am rhywbeth, so pidwch gofyn pam, achos dwi ddim yn berchen ci, okay? Ond, dychmygwch nawr, rhywun sy'n hoffi cŵn, okay? A maen nhw eisiau dod wyneb yn wyneb gyda pobl eraill sy'n hoffi cŵn hefyd, sy'n hoffi'r un math o beth yn nhw. Wel, mi allan nhw i fynd i rhywbeth o'r enw crufts. Chi wedi clywed am crufts o'r blaen? O, dwi wrth y modd, dwi ddim berchen ci, okay? Ond dwi wrth y modd yn gwylio crufts unwaith y flwyddyn. Mae sioe enfawr cŵn ar y teledu. A dyna'r cyfan yw mae miloedd o gŵn yn cael eu harddangos mewn lot o wahanol adrannau a cystadlaethau, a maen nhw'n gallu mynd ymlaen i ennill y cwpan mawr yna. Okay? So, petai chi'n hoffi cŵn, mae hwnna'n un le da i ddod wyneb yn wyneb y cymuned pobl sy'n debyg i chi sy'n hoffi cŵn. Right, chi'n gallu dychmygu beth yw'r llun arall na fanna? Chi'n gallu gesto beth yw e, dyfalu beth yw e? Nid doctoried ifanc iawn yn gwisgo cotiau gwyn, na. Ond mae yna bobl ifanc fanna yn gwisgo cotiau gwyn, ond beth sy'n y cefndir, felly hwnna'n rhoi cliw i chi. Mae nhw fywch yna, ie. Mae nhw mewn sioe anifeiliaid. A felly mae nhw yn rhan o gymuned penodol o'r enw Clwb Ffermwyr Ifanc. Clwb Ffermwyr Ifanc Cymru. A sy'n gwybod pawb yn gorfod bod yn ffermwr, ond mae rhyw gysylltiad gyda nhw a gweithio ar fferm neu bod byw ar fferm. Felly dyna beth yw eu cymuned nhw, lot o bobl gwahanol, ond maen nhw'n hoffi'r un peth, pethau i wneud â ffermydd. Reit, dychmygwch beth mae'r holl bobl yma yn y gymuned ola yma mynd i hoffi. Garddio, ie. Yeah. So, petai rhywun yn hoffi, mi'n gwybod lot o bobl yn hoffi garddio fan hyn, okay, a tyfu blodau. A os maen nhw eisiau dod i gyfarfod a bobl sy'n debyg iddyn nhw, bydden nhw'n gallu mynd i'r Chelsea Flower Show. Nawr, crufts y sioe cŵn ore, wel mae hon yn credu yw'r sioe ore ynglyn â blodau. Mae'n anferth yn Llundain mewn lle yn y Chelsea. Bydden nhw'n gallu mynd fyna i ddod wyneb yn wyneb â phobl tebyg iddyn nhw. Okay? Os ewn ni'r sleid nesaf, allwch chi meddwl am bethau da felly sy'n ymwneud â bod yn aelod o dîm neu perthyn i dîm neu glwb? Os yna bethau da sy'n gallu dod o fod yn perthyn i dîm neu glwb? Ie, beth Eila? Ffantastig, ie. Dyna'r un cyntaf fanna, dyna'r llun cyntaf roi syniad i chi. Ie, allwch chi ddod a gwneud ffrindiau newydd, dod wyneb yn wyneb y bobl newydd sy'n hoffi'r un math o bethau i chi, a gallu dod yn ffrindiau dyn nhw. Beth am yr ail un yn trial egluro fyna? Ie, cael parti, cael hwyl gyda'ch gilydd yn neud y peth yma, darllen, neu hoci, neu garddio, neu beth bynnag. A wedyn, un peth pwysig falle. Ie, chi yn gallu ffonio rhywun, ie. A beth arall mae'n dangos bod chi'n gallu... Yn gweithio, cariad?
Credu? Ie? Ie? Bod chi'n credu'r un pethau, ie? Ac yn rhannu'r un pethau. Hefyd, yn gallu dysgu sgil... Ie, chwarae gyda gilydd yn neud y peth yna, a dysgu pethau newydd falle, dysgu sgiliau newydd, ie? Dysgu sut mae canu'n well yn y côr, dysgu sut mae rhedeg yn gyflemach yn athletau, pethau felly. Ie, so ydych chi'n cytuno bod pethau da yn ymwneud a bod yn aelod o'r dîm neu perthyn i glwb? Os? Ie, mae lot o bethau da. Os ewn i'r sleid nesaf, ond mae pethau hefyd yn gyffredin, pethau sy'n debyg pan i chi'n aelod o ba bynnag clwb neu tîm. Okay? Peth cyntaf na fanna, chi'n gweld y stickers cyntaf ail trydydd. Mae disgwyl bod chi yn gallu canu cyn dod yn aelod o'r côr yn dos. Yeah? Mae disgwyl bod chi'n eitha da'n rhedeg cyn gallu dod yn aelod o'r clwb rhedeg. Oes? Yeah? So mae'n ddisgwyl bod yna lefel eitha da cyn i chi hyd yn oed dechrau mynd yn aelod, neu dod yn aelod o'r clwb. Hefyd, beth sy'n angen gwneud gyda lot o glybiau a tîmau dyddi yma, mae rhaid talu. A weithiau talu lot o arian. Peth glas yna. Mae hwnna jyst yn dangos pethau sy'n debyg rhwng y clybiau a'r tîmau. Okay? So un peth sy'n debyg yw, mae disgwyl bod chi'n rili dda, neu eitha da yn y lle cyntaf. Yr ail beth, disgwyl bod chi'n goffod talu. Cofrestru, yeah? A wedyn mynychu ymarferion neu sesiynau. Beth byddai'n digwydd os ych chi'n colli lot o ymarferion neu colli lot o sesiynau? Chi'n be, sori? Be chi'n pôr? Ie, ar ôl talu'r holl, ie, ar ôl talu'r holl arian yna, beth dim arian ydych chi? Byddech chi'n pôr? Ie, yn dylawd. Hwna'n ateb da. Ond hefyd, gewch chi kick-oucher o fod o'r tîm, os ag chi'n troi lan yn y lle gyntaf, a gewch chi golli'ch lle ar y tîm. Okay, so mae hwnna'n yn downside iddo fe. Ond gwedwch hefyd, chi'n gweld y llun yna o'r cyw hir, gwedwch bod tîm neu clwb really poblogaidd, a mae pawb yn yr ysgol eisiau bod yn rhan o'r clwb neu'r tîm yma. Okay? Weithiau byddwch chi'n gweld bod yna rhestr aros, waiting list, hyd yn oed cyn i chi allu wneud cais i fod yn rhan o'r tîm, chi'n gwybod aros. Falle bod chi yn cefn y cyw yna, a bod aros cyn gallu dod yn rhan o'r clwb yma. Okay, so mae hwnna'n beth negyddol eto. A mae yna ambell i glwb mor exclusif, hynny yw, dim ond ambell i le i ambell i berson sy'n yn y clwb. So chi hyd yn oed gallu gwneud cais i fod yn aelod o'r clwb yna, mae nhw'n gorfod gwahodd chi. A heblaw bod nhw'n gwahodd chi, fydd y gat yna ddim yn agor. Okay? So dim ond members only, mae'n gweud. Okay? Mae'n mor exclusif o hynny. Okay? So dyna ambell i beth sy'n gyffredin mewn lot fawr o glybiau a tîmau. Os ewn i'r sleid nesaf, reit, mae hwnna'n edrych yn gyfarwydd. Wnaeth chi gerdded mewn heddiw llygad yr agor? Beth yw hwnna yn y canol? Capel ni, capel ni. Nawr mae ambell beth yn debyg i fod yn rhan o gymuned yr eglwys a beth yw'r tîmau yna a'r clybiau ni newydd siarad amdano. Okay? Ambell i beth sy'n gyffredin. Reit, edrychwch ar y llun yn y gornel chwith fyna. Chi wedi gweld Emyr yn mynd lan at aelodau newydd, yn chi? Be mae'n neud? Mae'n mynd ac yn ysgwyd llaw gyda nhw. Okay? Ac yn croesawu nhw mewn i'r... fel yna, ac yn croesawu nhw mewn i'r teulu'r eglwys. Felly, mae modd, fel unrhyw glwb arall, mae modd dod yn aelod swyddogol o'n heglwys ni, o gymuned yr eglwys. A fel wedyn ni bod yn modd dysgu sgiliau newydd, mae modd dysgu mwy am y Beibl, dysgu mwy am Iesu a dysgu mwy am Dduw wrth ddod yn rhan o gymuned yr eglwys. Llun bach o gwylio'r capel rhyw flwyddyn oedd hwnna dra fyna, mae modd gwneud ffrindiau yma yn yr eglwys, yng nghymuned yr eglwys. A, dwi ddim yn mynd fan hyn, dwi ddim yn cael hwyl fan hyn, ond mae ambell un ohono ni'n cael hwyl am 8 o gloch bob nos Iau yn mynd i chwarae pêl-droed. Felly, yn debyg iawn i glwb a tîmau eraill, mae modd dod yn aelod, mae modd dysgu mwy, mae modd gwneud ffrindiau a mae modd cael hwyl hefyd yng nghymuned yr eglwys. Os ewn i'r un nesaf, ond mae bod yn rhan o gymuned yr eglwys yn wahanol iawn hefyd i bob clwb a bob tîm arall. Cofio'r cyntaf ail trydydd yna? Yeah? Sdim disgwyl i unrhyw un i fod yn wych, top of the game, i wneud dim byd i fod yn rhan o'r gymuned yma. Nawr,
peidiwch camddeall fi. Mae lot fawr o bobl o'n gwmpas i fan hyn gyda lot fawr o ddoniau. Mae Duw wedi rhoi doniau penodol i wahanol bobl fan hyn, a maen nhw'n dda iawn yn wneud ambell i beth. Be mae Steve yn dda iawn yn wneud? Canu'r piano. Mae Rhian yn wych am greu croes eiriau. Os chi eisiau rhywun i greu croesair i chi, ewch at Rhian. Okay? Pwy arall sydd fan hyn? Y beds yn dda iawn am garddio, am arddio, yn diwe. Yeah? Mae lot o bobl, mae Lois yn gallu gwneud celf arbennig o dda. Okay? Ond, does dim rhaid i chi, mae rhaid bod chi'n gallu gwneud gradd 8 piano cyn dod yn rhan o'r eglwys yma. Nagos. Dim disgwyl i chi fod yn dda neu'n wych yn unrhyw beth. A hefyd, sori Elen, a hefyd, dim rhaid i chi fod yn math arbennig neu penodol o berson. Mae croeso i bawb yma. Okay? Beth mae'r llun yna'n dangos? Lot o bobl gwahanol, ond beth sy'n wahanol rhwng nhw? Mae rhai â gwallt gwyn. Mae rhai yn fach iawn. Yeah? Mae croeso i bawb o bob oed, o bob cefndir, o bob diddordeb. Okay? Dim angen bod y diddordeb penodol. Mae croeso i bawb yng nghymuned yr eglwys. Enghraifft, beth yw oedran ti, Molly? Ti'n 6, oce. Gwennan, beth yw oedran ti? 16. Peidio chwesi hang on, na sa'n ni ofyn i bawb. Emyr, beth yw oedran ti? 41. Ti'n siŵr? Oce, mae'n credu bod yn 41, so mae rhywun sy'n 6, rhywun yn 16, rhywun yn 41. Wyn, beth yw oedran chi? 76, oedd Wyn yn gwybod yn syth beth oedd oedran ni. Okay? So mae modd cael ffrind sy'n 6, yn 16, falle'n 41 ac yn 76 yn nghymuned yr eglwys. Mae hwnna beth gwych yn diwe. Yeah? So dim rhaid bod yr un oedran ac o'r un cefndir na dim byd felly i fod yn rhan o'r eglwys. Os ewn i'r sleid nesaf, diolch Helen, spot the difference. Beth sy'n wahanol nawr? Eidi nôl, Ele, maen nhw'n cysgu. Dyna beth oedd un. Os eidi i'r sleid nesaf, spot the difference. Beth yw'r gwaniaeth? Chi dal ddim yn gwybod? Oce. Ti'n meddwl lot yn rhyddyrus, Els. Mae rhywbeth fwy syml yna. Beth oedd yn y canol ar y sleid cyntaf? Adeilad y capel, ie? A beth sy'n nawr? Pobl. Ond dim jyst unrhyw bobl, rhai o'n pobl ni, efe, pobl yr eglwys. Felly, pan i fi'n cyfeirio at yr eglwys, cymuned yr eglwys, nid yr adeilad i fi'n cyfeirio ato, ond y bobl. A mae pobl yn eglwys ni yn un teulu mawr, fel ych chi'n gweld, fi'n gwybod yw'r lluniau ddim yn ddigon mawr, ond pobl o wahanol oed, yn dod o wahanol lefydd, a nifer o wahanol hobïau ac yn dda am wneud gwahanol bethau. A dyna beth yw teulu'r eglwys. Felly, os ewn i'r un nesaf, mae'r Apostol Paul yn y Beibl yn dweud bod Cristnogion i fod, nid yn deulu, ydyn ni yn deulu, ond ni yn gorff hefyd. Beth am ni edrych ar yr adnod, un adnod fach, felly mae Paul yn sôn am y Cristnogion oedd yng Nghorynth, ond mae'r un mor wir am bobl sy'n caru Iesu Grist heddi. Felly, oedd hwn yn 1 Corinthiaid, penod 12, adnod 27, a dyma beth oedd Paul yn dweud. Yn awr, chwi yw corff Crist, ac yma i bob un ohonoch ei le fel aelod. Nid jyst un, neu ddoi, neu bobl benodol, mae bob un ohonoch ei le fel aelod. Nawr, mae'r corff wedi cael ei wneud lan o lot o wahanol rhannau yn diwedd. Gweidiwch allan ambell i ran o'r corff i fi. Gweidiwch allan. Troed. Braich. Efe dim ond Ania sy'n effro fan hyn. Cwm, mae'r llun yn yncliel. Pen. Un arall. Ceg. Oce. Maen nhw gyd yn effro nawr. Oce. Ydy'r geg yn edrych yn wahanol i llygad? Ydy'r llygad yn edrych yn wahanol i llaw? Ydy'r llaw yn edrych yn wahanol i trwy? Ydyn nhw gyd yn gwneud gwahanol
bethau. Ydyn. So mae pob corff yn cael ei wneud rhan o gwahanol rhannau, a mae pob rhan yn wahanol. Yr ail bwynt bwled yna, bod pob rhan o'r corff yn wahanol, mae pob rhan yn dod at ei gilydd, mae Duw wedi creu'r corff amazing yma sydd gyda pawb, i weithio yn iawn gyda'r holl rhannau bach gwahanol yn gweithio fel un. Felly mae pob rhan yn bwysig, mae'r llaw yr un bwysig ar pen, y pen yr un mor bwysig ar sioes ag ati. A mae pob rhan yn bwysig. A mae pob rhan, mwyn i'r corff i fod yn iach a gweithio'n iawn, mae rhaid i bob rhan i weithio gyda'i gilydd. A dyna beth yw cymuned eglwys. Chi'n gweld y llun, mi'n hoffi'r llun bach yma. Okay? Mae'r adeilad capel, ond edrychwch yn ofalus, mae'r adeilad capel wedi cael ei gwneud allan o bobl. A byddwch chi'n tynnu un allan o fyna, bydd yr eglwys ddim yn gweithio'n iawn. Bydd yr capel ddim yn gweithio'n iawn. Felly mae angen i bob un i fod yn rhan o'r eglwys. Felly, petai chi'n edrych rownd, mae pob un fan hyn yn edrych yn wahanol. Okay? Mae pob un yn swnio'n wahanol. Mae pob un â diddordebau gwahanol. Mae pawb yn perthyn. Mae gen i frawd yn eistedd fyna. Mae gen i chwaer yn eistedd fyna tu ôl i chi. Mae Rhodri yn frawd i fi. Mae Catrin yn chwaer i fi yn yr arglwydd Iesu. Mae Rhodri, Catrin a fi wedi cael yn caru gan yr arglwydd Iesu Grist, a ni'n caru'r arglwydd Iesu Grist. A mae hwnna rhy mor wir i lot fawr o bobl yma heddi hefyd, sydd hefyd yn caru'r arglwydd Iesu Grist ac yn frodyr ac yn chwiorydd i'w gilydd yn yr arglwydd. A felly, fe ddylen ni fod fel eglwys yn gymuned yn gweithio gyda'n gilydd, sydd yn fwy pwysig na neb arall, gweithio gyda'n gilydd i wneud yn siŵr bod pobl tu allan hefyd yn clywed am yr arglwydd Iesu a newyddion da ar arglwydd Iesu Grist. Ac os ewn i'r sleid ola, nawr, mae clybiau, mae tîmau yn wych, a mae'n gret gallu bod yn rhan o tîmau dod i gyfarfod ffrindiau newydd, cael hwyl, yn gwneud rhywbeth gyda'ch gilydd. Mae pawb yn hoffi. Okay? Sy'n byd yn bod yna o gwbl. Ond, pan i chi'n dod mewn fan hyn i'r adeilad, nid dod mewn i adeilad yn unig i chi, ond chi'n dod mewn i gymuned a theulu a chorff yr eglwys. A bod ni i gyd yn un corff, yn un teulu, yn yr arglwydd Iesu. Fe sy'n yn y canol fyna. Fi wedi rhoi'r bobl yna eto, ond pwy sy'n yn y canol, ond y groes, efe. A ni'n gwybod bod Iesu wedi marw ar y groes dros bob un ohono ni. A felly, mae cymuned yr eglwys yn deulu odi, yn gorff ac yn gymuned, a ni'n cael yn clymu gan yr arglwydd Iesu. Mae un cwestiwn ola dy fi. Sut byddech chi'n gallu gwneud yn rhywbeth i bobl eraill o'r tu allan i deimlo bod nhw ac i wybod bod nhw'n perthyn hefyd i'n cymuned ni? Sut allwn ni fynd ati i gael bobl eraill o'r tu allan i deimlo bod nhw hefyd yn rhan o gorff ac o deulu Eglwys Efengylaidd Caerdydd? Gwahodd? Yeah. Ble chi'n mynd, nid ar hyn o bryd, ble chi'n mynd fel arfer ar nos Wener o'r ysgol? Morrisons. Alright, ar ôl bod i Morrisons. Ond ble chi'n mynd, come on. Clwb Capel, diolch yn fawr. Chi'n mynd i Clwb Capel. Dim ystod yr haf, ond chi'n mynd yna yn ystod misoedd eraill y flwyddyn. Mi allech chi wahodd, ffrindiau. A fi'n gwybod bod rai ohonych chi yn, i Clwb Capel. Gwahodd nhw i'r capel ar y sul. Beth sy'n digwydd wythnos yma yn yr Eglwys Newydd, a Thon Gwynlais? Gwyl yr Eglwys Newydd. Gwahoddwch nhw sa'n ni'n gormod, achos mae loes yn ei ddod lan wedyn i siarad am hyn, ond bydd stondin gyda ni. Allwch chi wahodd ffrindiau i ddod i stondin yr Eglwys, i ddysgu mwy am Iesu. Jyst bod yn garedig i bobl, mynd i ôl bisgïau neu paned i rywun. O, rhaid i'n paned, diod oer. A dweud helo wrthyn nhw. Bydde hwnna'n ddigon i godi calon pobl. Dweud helo wrth rhywun. Jyst i ddod i nabod nhw'n well, felly. Felly mae yna bethau, mae pawb yn gallu gwneud yn rhan o'r teulu yma, o'r corff yma, i wneud yn siŵr bod pobl eraill o'r tu allan hefyd yn teimlo bod nhw'n gallu perthyn i cymuned ni.
Rhaid, fi'n mynd weddio ydych chi'n gyflym wedi allwch chi fy nôl i'ch seddi. O ddiw yn tan, ni'n diolch i ti am gymuned yr eglwys, ni'n diolch i ti am y corff yma, am ein teulu ni, am y tîm gorau posib ti wedi rhoi i ni. Helpa ni weithio gyda'n gilydd ysgol i ti fod yn dda yn y gymuned yma, i ddod â newyddion ac i rhannu newyddion da ar arglwydd Iesu Grist gyda phobl eraill. Helpa ni arglwydd o ddydd i ddydd, a helpa i ni fod yn rhan bwysig ac yn perthyn i'r gymuned yma. A ni'n gofyn hyn oll yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Diolch yn arall, chi'n mynd nôl nawr. Diolch. Diolch, Manda. Manda yn cyfeirio fyna at gariad yr arglwydd Iesu Grist tuag ato ni. Ni'n mynd i ganu am y cariad yna nawr. Rhif 17 yn yr atodiad. 17. Dyma gariad. Pwy a'i treitha? Anchwiliadwy ydyw ef. Dyma gariad i'w ddymderoedd byth neu threiddiau nef y nef. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu yn gilydd. Oil, i ni wedi trefnu rai digwyddiadau arbennig fel eglwys. Felly fi wedi gofyn i Lois i ddod ymlaen gyntaf, ac yna bydd Dad yn dod ymlaen i sôn am beth sydd ni wedi drefnu. Ac sa'n gwybod beth yw'ch cynlluniau chi am yr wythnos, ond gobeithio bydd nhw'n perswadio chi i ddod i'r pethau hyn. Diolch, Lois. Gret. So nos fori, nos lun, am hanner awr 7 yn y cefn, da ni'n mynd i cael gweithdy celf, gweithdy darlunio natur. Ac da ni'n mynd i cael ein ysbrydoli gan 2 artist cyfoes, a da ni'n mynd i cael ysbrydoli gan nhw, da ni'n mynd i trio copio nhw, efelychu nhw, trio, gweld sut mae perspektif nhw yn effeithio ffordd da ni'n gweld natur. A bydd o yn amser hyfryd i ystyried prydferthwch natur a creadigaeth Duw. Sydd ddim angen sgiliau na profiad o gwbl. Mae o yn gweithio rili hawdd, rili hwyl, a dim pressure o gwbl. Mae'n amser i gallu
cael eich dwylo chi'n chydig bach yn fydur a cael cyfle i siarad a enjoyo, edrych ar natur a creu celf a gweld lliwiau anhygoel a siapa lyflu. Bydd y deunydd i gyd yma yn barod i chi. Jyst 12 lle galla ni roed. Mae 6 wedi cael ei bwcio, so mae 6 set dal ar gael, a dwi'n siŵr gallwn ni ffitio fwy i fewn os ydych chi'n dod â grŵp mawr i fewn. Ond ie, byswn ni'n hyfryd cael chi a'ch ffrindiau chi ddod. So nos fory am 6:30, a byddai'n amser hyfryd i edrych ar creadigaeth Duw a mwynhau celf. Sôn am gyfarfod nos Iau ydw i, a mae'n gyfarfod am 8 o'r gloch. Ac mae eleni yn 250 o flynyddoedd oddi ar geni Ann Griffiths. Nawr fydd rhai o'ch chi'n gwybod llawer am Ann Griffiths, rai eraill o'ch chi'n falle ddim yn gwybod llawer o gwbl. Mae hi'n un o ryfeddodau mawr y diwylliant Cymraeg mewn gwirionedd. Roedd hi'n ferch ffarm yng Ngogledd Cymru, ddim wedi crwydro mell o'r ffarm mewn gwirionedd ar hyd i bywyd byr. Nath hi farw yn 90 mlwydd oed yn dilyn geni plentyn. Ac fe gadewyd ar ei hôl hi llon dwrn o gerddi ar ei llythyrau. Ac doedden nhw ddim wedi bwriadu at ddefnydd cynulleidfaol. Roedden nhw'n rhan o'i mynegu phrofiad personol hi oedd ei bwriad ynddyn nhw. Ond fe gofiodd rai o'i ffrindiau y penillion yma, ei cwpio nhw lawr, ei gyhoeddi nhw, ac yn wir, maen nhw'n cael ei ystyried yn rhai o gerddi mwyaf Gymraeg erioed. Hynny yw, mae llenyddiaeth Gymraeg yn mynd nôl 1,500 o flynyddoedd. Ac yn ei plith nhw, mae hi'n cael ei chyfri yn un o 15 bardd mwyaf Cymru. Yn fwy na hynny, mae'n cael ei ystyried yn fardd Cristnogol o statws ryngwladol. Bobl wedi dysgu'r Gymraeg er mwyn darllen ei gwaith hi, astudio ei gwaith hi. Bobl ar draws y byd, hynny wy'n cael ebost weithiau o America ac o Australia ac yn y blaen yn holi rhywfaint am waith Ann Griffiths. Felly, mewn gwirionedd, bydd yn fraint cael rhoi sylw i Ann Griffiths. Oedd ganddi ddim gysylltiadau uniongyrchol â Caerdydd, oedd ei brawd i'n byw lan yn Merthyr. Ond oedd yn y deimlad fydde fe'n briodol eleni rhoi sylw iddi hi fel un o bobl pwysica y diwylliant Cymraeg dros y canrifoedd am fod hi'n 2 mlwyddiant a hanner i geni eleni. Felly, beth fydd yn digwydd nos Iau, os byw ag iach, byddwn ni'n cyfarfod yma am 8. Bydd yna gyfle i ni ganu rai emynau gyda'n gilydd yn gynulleidfaol. Fydd yna mwy nag un grŵp gobeithio yn canu ambell emyn ganddi hi yn ystod y noson. A wedyn fyddai'n rhoi rhywfaint o gyflwyniad i'w bywyd hi ac yn manylu ar ambell un o'r emynau. Nawr, os nad ych chi wedi clywed llawer am Ann Griffiths, dwi'n siŵr fydd y rhan fwyaf o'ch chi wedi canu un o'i emynau hi beth bynnag. Yna i ddim ofyn i chi i ddweud pa un, ond dwi'n siŵr fyddwch chi gyd wedi canu rhywbryd, neu rhan fwyaf o'ch chi wedi canu welen sefyll rhwng y myrtwydd wrthrych teilwng o'm holl ffryd. A dyna, wrth gwrs, oedd canolbwynt emynau Ann Griffiths, y gwrthrych teilwng yma, sef Iesu Grist. A canu'r emyn yna ar y drôn Cwm Rhondda yw un o'r emynau mwyaf poblogaidd y Gymraeg. Felly, os dewch chi nos Iau, fe gewch chi gyfle i wrando ar rai o'i emynau hi yn cael ei canu a cael ei esbonio hefyd. Diolch yn fawr. Wel, cyn mynd ymhellach, nhw'n ni weddio eto dyn gilydd. Nhw'n ni gael gair o weddi. O arglwydd ein Duw, i ni yn diolch i ti. Am y math o ddew wyt ti. Yn ddew cariad. Arglwydd, rwy ti wedi ein caru ni. Ac arglwydd wedi'n galw ni
at y ti dy hun, ein galw ni fod yn deulu, yn gorff, yn gymuned o bobl, arglwydd. Ie, heb bod ni yn gorfod gwneud na chyfrannu dim arglwydd. Ys dim pris neu tal aelodaeth arglwydd, a mae yna wahoddiad i ni ddod ata ti. A da ni, diolch mae ti yw y greadigaeth, byd prydferth o'n cwmpas ni. Ac arglwydd, ni'n diolch am bob cyfle i fwynhau ac i gael ein ysbrydoli gan y byd naturiol o'n cwmpas ni. Ni'n diolch mae ti yw Duw creadigrwydd, arglwydd. Dy bod ti yn rhoi doniau i ni. Ie, yn rhoi doniau falle i sgwennu cerddi arglwydd neu cyfansoddi gwahanol bethau neu i ddefnyddio'n dwylo ni i adeiladu neu pob math o bethau eraill. Arglwydd, a ni'n diolch bod y pethau yma i gyd yn deillio ohono ti. Ac arglwydd, ie, yn ystod yr oel yma, wrth i ni ddathlu gwahanol bethau, wrth i ni fwynhau gwahanol bethau. O arglwydd, ni yn diolch dy bod ti dy hun yn ddiw i ni yn gallu ei adnabod, a'i garu, a'i ddathlu, a'i fwynhau. Arglwydd, ni'n dygeisio di felly, ac yn gofyn y bore yma nawr, y bydde ti yn dod yn agos ato ni, yn ystod yr oedfa hon. Arglwydd, wrth i ni ddod mewn moment i ddarllen dy air di, arglwydd, ni'n gweddio wneud i siarad gyda ni, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Cyn bod ni'n dod at air Duw, ni'n mynd i ganu rhif 119. Diogel yng nghysgod Duw ein tad, dan ei ddeheulaw gref, ymddiried ynddo fythol na fy nghadarn dŵr yw ef. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
Nawr mae gwyl yn gyfle yn dydy i ddathlu. Gwyliau gwahanol mwyn dathlu falle eich hunaniaeth chi, eich cymuned neu rhywbeth arall sydd gyda chi yn gyffredin. Ac yn y Beibl, ni yn darllen am sawl gwyl. Bydde pobl ddiw yn ei dathlu. Adegau o'r flwyddyn lle bydden nhw'n dod at ei gilydd i fwynhau. Bydden y fwyta ac yfed a cherddoriaeth yn debyg i gwyliau ni'n dathlu heddi. Oedd e'n gyfle i ddathlu pwy oedden nhw, ac yn benodol i ddathlu beth oedd Duw wedi wneud trostyn nhw. Beth oedd Duw wedi gwneud wrth eu hachub nhw o'r Aifft, ffordd oedd wedi gwarchod nhw yn yr anialwch, ac yna o flwyddyn i flwyddyn yn darparu cynheuaf a bwyd i'w fwyta. A mae llawer o'ch chi'n gwybod yn y Beibl, mae gennych chi lyfr o ganeuon, y Salmau, a mae rai o'r salmau oedd yn benodol i'w canu fwy na thebyg fel rhan o'r gwyliau yma. Caneuon oedd pobl yn canu wrth fynd i lan i Jerusalem i ddathlu. A felly fi eisiau ni dreulio chydig o funudau'n edrych ar un o'r caneuon yma, ac wrth i fi ddarllen, mi'n siŵr daw yn amlwg pam bod fi wedi dewis yr un yma o ystyried yr wythnos ni newydd i chael. Felly Salm 121. Dyma air Duw. Codaf fy llygaid tua'r mynyddoedd. O ble y daw cymorth i mi? Daw fy nghymorth oddi wrth yr arglwydd, creawdwr nefoedd a deiar. Nid yw'n gadael i'th droed lithro, ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nac yn huno. Yr arglwydd yw dy geidwad. Yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Ni fydd yr hael yn dy daro yn y dydd, na'r lleiad yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy gadw rhag pob drwg. Bydd yn cadw dy einioes. Bydd yr arglwydd yn gwylio dy fynd a ddod yn awr a hyd byth. Wedi bod yn wythnos poeth. Crasboeth. Chwilboeth. Sori Meleri. Anodd cyfeithi hyn falle. Wedi bod yn ferwedig. Wythnos lle oedd yna rybydd coch hyd yn oed. Perygl i fywyd. Wythnos lle mae unrhyw un call wedi gwneud pob ymdrech i osgoi bod allan yn yr hael. Lle mae pawb wedi bod yn chwilio am gysgod. Chwilio am lloches. Chwilio am rywle i fod yn saff. A dyna mewn ffordd yw pwynt y salm yma. Lle gallwn ni gysgodi? Lle gallwn ni fod yn ddiogel? A'r ateb mae'r salm yn rhoi ni yw mae'r unig le gallwn ni fod yn saff mewn gwirionedd yw yng nghysgod yr arglwydd. Nawr, ni'n gofod roi yn hunan fel soniais i yn rhaid y salmydd. Okay? Beth yw'r cyd-destun? Beth sy'n mynd mlaen? Wel, mae'r salmydd ar daith. Ac wrth gwrs, fel o'n i'n esbonio, mae'r daith yna yn un llythrenol. Oedd y bobl, yr Israeliad, yr Iddewon te, yn teithio yn rheoledd lan i Jerusalem. O le bynnag o'n nhw'n byw, lan i'r ddinas, i'r deml ar gyfer y gwyliau. Yn mynd yno mwyn ceisio Duw. Ond mae'r salm hefyd felly yn gweithredu fel darlun. Darlun sy'n gyfarwydd mewn lot o lenyddiaeth,
gwahanol fod bywyd fel taith, yn dydy? Ni gyd ar daith yn ystod ein bywyd ni. Nawr, beth yw pwrpas y daith yma? Wel, mae'r Beibl yn dweud, ar ryw lefel, i ni gyd ar y daith yma yn chwilio am rhywbeth. A'r hyn ni'n chwilio amdano fe, heb falle bod ni'n sylweddoli hynny yn aml iawn, yw yr hyn ni wedi cael ein creu ar ei gyfer. Sef Duw. Duw ei hunan. A bydde llawer o bobl ddim eisiau derbyn hynny, ddim eisiau cydnabod hynny. Falle bod chi ddim cweit yn siŵr, ond mae yna rhywbeth di dod â chi yma bore yma. A dyna pam i ni yma fel eglwys, dyna pam i ni'n bodoli fel cymuned, fel teulu, fel corff, achos bod ni gyda'n gilydd yn ceisio Duw. Falle bod chi yma bore yma am yr un reswm, neu falle yn gwylio ar y we am yr un reswm. Chi'n chwilio am atebion, chi'n chwilio am rhywbeth, mae yna rhywbeth ar goll. A'r hyn chi'n chwilio amdano fe yw yr arglwydd. Ond, fel sy'n amlwg yn y Salm, mae'n amlwg iawn yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd, mae yna bob math o broblemau yn ein gwynebu ni, ond oes. Trafferthion sydd yn ein rhwystro ni. Mae gennym ni elynion. Mae'r Salm yn dechrau dydy, coda fy llygau tua'r mynyddoedd, o ble daw cymorth i mi. Chi'n cael y syniad yma bod yr teithiwr yn edrych ar y mynyddoedd o'i flaen, yn edrych ar falle'r tir anial, yn gweld yr ogofeidd neu'r mannau lle mae yna ambush posib ac yn gwybod bod yna beryglon. Mae'r un peth yn wir i ni. Mae yna bwerau ysbrydol drwg sydd yn ceisio ein temtio ni. Sydd yn trial ein cadw ni rhag cyrraedd pen y daith, rhag nesau at Dduw. Dyw'r problem ddim just mas fyna, mae e hefyd yno ni ein hunan yn dydy. Ni'n darllen adnod 3 am y syniad yma o'r troed yn llithro. A ni'n gwybod hynny yn dyn ni, mae'n trad ni yn gallu llithro. Ni'n creu problemau i ni'n hunan, i ni'n gallu crwydro a colli'r ffordd mae Beibl yn dweud bod ni gyd wedi colli ein ffordd. I ni gyd wedi baglu a syrthio i bechod. I ni gyd yn gwneud camgymeriadau. Ac yna wrth i ni ddarllen ymlaen, ni'n clywed yr disgrifiad trawiadol yma'n dyn ni am yr haul a'r lleiad. Y broblem yna sydd mor anodd ei osgoi ar unrhyw daith, gres yr haul. Yr haul sydd yn eich taro chi yn y dydd a fel petai wneud y broblem yn waith, mae'r lleiad yna gyda'r nos hefyd, dydd a nos, 24/7. Ni wedi gweld ychydig o hyn wythnos yma, mor beryglus mae'r haul yn gallu bod. Mae'n ddi-stop, a mae'n eich llethu chi, yn signo'ch egni chi, yn eich gadael chi just yn ddiflas. Heb amddiffynfa, chi'n mynd i gael eich llosgu. Heb gysgod, i chi'n mynd i gael heat stroke ac yn mynd i farw, mae'r daith yn mynd i ddod i ben, a mae'r Salm fel petai yn gosod hynny ger ein bron ni hefyd. Mae yna bethau yn dod yn doi sy'n gwynebu ni'r problemau yma. Yn curo lawr arno ni, falle mae dyna sydd i chi'n teimlo'r bore yma. Bod y tywydd wedi oeri, diolch byth, ond chi dal yn teimlo fel petai chi'n mynd trwy'r ffwrnes. Mae yna heriau, mae yna broblemau, mae yna feichiau. A chi ddim yn gwybod lle i droi. Beth yw'r ateb? Wel, yr ateb wrth gwrs yw bod ni angen gwaredwr. Ni ddim yn gallu achub ein hun rhag y pethau hyn. Ni angen rhywun i'n gwarchod ni. Rhywun i'n cadw ni'n saff. Rhywun i'n codi ni
pan ni wedi cwmpo. Rwy'n ni'n cysgodi ni o'r haul yna sydd yn curo i lawr. Felly at bwy gallwn ni droi? Wel, at yr arglwydd. O ble daw cymorth i mi, daw fy nghymorth, oddi wrth yr arglwydd, creawdwr nefoedd a deiar. Oedi'r Cristion, i ni'n gwybod pwy sy'n disgwyl amdano ni ar ddiwedd y daith, ond ni'n gwybod hefyd mae fe yw'r un sydd yn ein cadw ni ar hyd y ffordd. A dro ar ôl tro, dyna'r syniad sy'n dod drosodd yn dyfe. Fe yw ein cymorth. Fe yw'r un sy'n cadw ni rhag llithro. Fe yw ein ceidwad. Fe yw ein cysgod. Fe sydd yn ein cadw ni rhag pob drwg. Yn cadw dy einioes. Yn gwylio dy fynd ath dod yn awr a hyd byth. Ydych chi'n gweld y gwahaniaeth mae gwybod hynny yn gwneud? Os ni'n gwybod hyn, mae'n golygu bod ni'n gallu gorffwys. Ni ddim wedi cyrraedd diwedd y daith. Ni ddim yn gwybod pa mor hir fyddwn ni ar y ddeiar yma, a ni ddim yn gwybod pa beryglon sydd yn dal i ddod, ni ddim yn gwybod pryd ni'n mynd i faglu nesa, ni ddim yn gwybod pa heatwave o broblemau sydd yn mynd i ddod i'n rhannu, ond ni yn gallu gorffwys trwy'r cwbl. Falle bod chi wedi blino bore yma, mi'n siŵr bod chi. Dyna un o effeithiau gres, yn dyfa. Chi methu cysgu yn dda iawn. Dyna effeithiau'r holl broblem yma. Maen nhw'n ein blino ni. Ond ni yn dod fan hyn, adnod 4, at geidwad Israel sydd ddim yn cysgu nac yn huno. Ond y pwynt fyna, ni'n gallu gorffwys, ni'n gallu cau yn llygad, ni'n gallu cysgu achos fod wastad yn gwylio, fod wastad wrth law. Nawr, falle bod chi'n gwrando ar hyn i gyd a chi'n meddwl, wel, okay, mae'n swnio'n neis, ond sut gallwn ni wybod fod hyn yn wir? Sut gallwn ni fod yn sicr ac yn hyderus beth bynnag sy'n digwydd i fi, beth bynnag fi'n gwynebu fod yr arglwydd yn mynd i cadw fy mywyd i yn dragwyddol. Wel, mae'r ateb yn dod mewn gwirionedd blynyddoedd hir ar ôl i'r salm yma gael ei ysgrifennu. Mae'r ateb yn dod gyda dyfodiad dyn, a ni wedi clywed amdano fe'n barod, a wedi canu amdano fe'n barod, dyn o'r enw Iesu. Oedd Iesu yn berson unigryw. Oedd e'n berson fel chi a fi, yn ddyn go iawn, yn ddyn o gig a gwaed, ac yn ddyn sy'n gallu cydymdeimlo gyda ni yn yr holl bethau i ni yn ei gwynebu. Ond oedd Iesu hefyd yn wahanol i ni. Oherwydd oedd Iesu yn fab Duw. Yn Dduw wedi dod yn y cnawd, wedi dod i fewn i'n byd ni. Oedd Iesu yn ddyn perffaith. Yn ddyn di-bechod. A ni'n darllen amdano fe yn yr Testament Newydd, yn yr Efengylau, yn byw fel Iddew. Ac yn mynd lan gyda i bobl ar gyfer y gwyliau, yn mynd lan i Jerusalem, ac wrth gwrs ni'n darllen amdano fe un tro yn mynd lan i Jerusalem ar gyfer gwyl y Pasg. A tra bod yna, beth sy'n digwydd iddo fe? Wel, dyma fe'n cael ei frydychu. Dyma fe'n cael ei arestio ar gam, dyma fe'n cael ei gondemnio. A dyma nhw'n camdrin yr arglwydd, dyma ei elynion e'n cynllwynio yn dod llodrus yn ei erbyn a dyma nhw'n yn ei gamdrin ac yn ei arteithio fe. Ac wrth iddo fe gerdded at y groes, mae'r disgrifiad trawiadol yma lle oedd e fod i gario ei groes ei hun, ond dwi ddim yn gallu.
siwr oedd e'n baglu ond oedd. Dan y pwysau ar ôl popeth oedd hi wedi ddiodde. A felly mae yna rhywun arall yn gorfod cario'r groes drosto fe. Ond yna maen nhw'n cyrraedd y fan Golgotha, maen nhw'n gosod ei hongian yn yr haul yng ngres y dydd. Ac ar y groes mae'r arglwydd Iesu'n gweiddi allan, fy niw, pam wyt ti wedi fy ngadael? Lle mae fy nghymorth i? Lle mae fy ngheidwad i? Lle mae fy help i? Ac yna mae'n marw. A reswm pam nath hynny ddigwydd, a reswm pam nath wynebu'r pethau hynny i gyd, oedd ein mwyn ni. Wel, y pwynt yw hyn, falle bod ni i gyd rhyw ffordd neu gilydd yn chwilio am ddiw, ond yn ein nerth yn hunan, dyn ni ddim yn gallu dod o hyd iddo fe. Yn ein nerth yn hunan, dyn ni ddim yn gallu gyrraedd e. Mae'r gelynion yn rhy fawr, mae'n pechod ni yn rhy fawr, mae y problemau ni'n gwynebu yn dod â'n bywyd ni i ben cyn i ni droi rownd. A tasyn ni yn dod o flaen Duw, pan i ni'n dod ger bron Duw ar ddydd y farn, does dim gennym ni unrhyw heiddiant o'i flaen. Ni'n methu disgwyl dim byd ond am condemniad. Yn Iesu Grist, mae e wedi dod ar ein hôl ni. Na'r pwynt. Mae e wedi dod i'n ceisio ni ac i chwilio amdano ni ac i'n hachub ni. Dyna pam ni'n gallu bod mor hyderus fel Cristnogion. Hyd yn oed bod gyda ni'r gelynion mawr yma, ac bod ni'n wan ac yn baglu o hyd, ac fod yr haul yn gallu bod mor gryf wrth i ni gerdded ar y daith yma, ni dal gallu bod yn hyderus. O ble daw ein cymorth ni? Wel, oddi wrth yr arglwydd. Fe yw ein cysgod ni. Ni fydd yr haul yn dydaro yn y dydd, na'r lleiad yn y nos. I ni'n gwybod, trwy ei ras trwy ei gariad anheiddiannol byddwn ni yn cyrraedd diwedd y daith. Wnaeth e ddim yn gadael, wnaeth e ddim cefnu, wnaeth e gadw ein bywyd ni am byth. Fydd yna lot o ddathlu yn ystod yr wythnos yma. Dathlu pob math o bethau, mwynhau pob math o bethau. Fan hyn, mae da ni reswm i ddathlu. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn arall i orffen. Rhif 465 yn y llyfr yma. Pereryn oedd mewn anial dir yn crwydro yma a thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr bod ti fy nhad ger llaw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
arglwydd. I ni wedi cael wythnos lle i ni'n chwilio am rywle i gysgodi, rywle i ddianc. Ac o arglwydd ni'n gweddio bore yma bydde pob un ohono ni yn gallu cysgodi o dan dy law di. Os gweli di fod yn dda. Arglwydd helpa ni gredu yn o ti ac yn yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosto ni. Ac arglwydd bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen.